Ali baraka baake, atelu meŋ ka Eco TV International jiibee, a fele muruta naŋ koteke bii aramisa luŋo ka naa programme dii ali la on Eco TV International, meŋ ye a loŋ ko wo lem The Current Reality Show ti, meŋ ye a loŋ ko wo le ka programme dii ali la, wo lem ali baadiŋ maa ti Ibrahima Jarra. Anduŋ bii n na programme to, ŋa miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le soto Current Reality programme ɲiŋ to, wo lem Seh Bakawsu Fofana, ŋa wo le soto programme ɲiŋ to. A maŋ ke moo nukundiŋ ti Gambia jaŋ, moo jamaalu be jee miŋ ye a loŋ ko wolu ye a loŋ ne, niŋ meŋ nana ɲaamaa jee, i ye a too moyi le. Gambia bankoo kaŋ, ka bo Yaya Jammeh la waatoo la ka naa fo hani saayiŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko prominent scholar lem, niŋ ŋa wo fo wo lem moo faramansandiŋo lem diinoo la karoo la bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo ɲaama, bii n naata naŋ ate la suwo kono maa puru n niŋ a ye kacaa kuwo doolu la, miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ, ka bo diinoo la karoo la, ka taa bankoo la kuwo la, aniŋ fannaa koteŋolu miŋ ye a loŋ ko a be ke la moolu bee nafaa ti. Wo le ye a tinna bii ŋa a engage puru n niŋ a ye kacaa kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wo le be keeriŋ. Baraka baake, Imam Bakawsu Fofana, koteke i ye ɲiŋ mantaa beŋo dii n na puru ŋa sii koteke n niŋ i ye kacaa. Bisimilla, walhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka Ala tentu, ka sali kiilaa ma, ka Jarra kontoŋ, aniŋ a la radio station o, aniŋ a television o, aniŋ dookuuɲoolu, aniŋ lamoyilaalu waatoo bee to. Ka i kontoŋ, ka i niŋ baara, ka i jayi, aniŋ ka i bisimilla bii aramiso, karoo tili 10, February 2022, sanji 2000 Gambia, ka i bisimilla, baawo ɲininkaari la si tara, kuma koyi ɲinoo la, kumoo duŋ na koyoo, wo le ka diboo bo. I ye a loŋ sondomoo ka dibi le, kumoo le ka diboo fanundi. Komeŋ buŋ diboo, lampoo ka a fanundi ɲaameŋ, aniŋ suutoo niŋ a be keeriŋ tilibuloo naata walla karoo, a ka a fanu ɲaameŋ. Sondomoolu be diboo le kono. Niŋ i ye a je annabiyo moolu naata i ye Kuraanoolu jindi i ye, puru i si kuma sondomoo ye je. Yoo, mooyaa fanaa lem baŋ, aniŋ dedaaroo lem baŋ, aniŋ alihaaloo alihaala, neŋo la kuma betoo ɲiŋ, a ka sondomoolu jeerindi le. Wo le ye a tinna, wo beteyaata le, jamaani wo jamaani, a la diyaamulaalu la dedalaa. Nuŋ to, diyaamulaalu ka ke jaloolu ti, janniŋ kiilaa ɲimmaa ka naa, jaloolu la kumoolu le ka moolu sondomoolu dedaa, a ka i yelendi. A keta aadalaalu fanaa la diyaamoo, komeŋ ko ntaaliŋ taaliŋ, dindiŋolu ka taaliŋolu fo i ye, wo fanaa ka sondomoo yelendi, diyaamoo le mu. Aniŋ ɲiŋ jamaani kutoo, tiyaataroolu, wolu bee mu sondomoo yelendi diyaamoo le mu, aniŋ jonorisoolu, aniŋ wolu tanoolu. Bari tooɲaa, a la naa waati foloo, aniŋ faniyaa ka muluŋ, sako niŋ i keta too kiliŋo ti. Jaloolu ka deŋ kiloolu la, i ka diyaamu. Kiilaa ɲimmaa fanaa naata, a keta diyaamulaa ti, i ko aniŋ i ye a meŋ ɲiŋ fanaŋ te jaloo ti, i ye a tuuma ko jaloo le mu a ti, ko denkililaa le mu a ti. Ala ye a sinandi ko ate la diyaamoo niŋ jaloolu taa maŋ kiliŋ aniŋ denkiloolu. Bari itolu dalita wo le la, jaloolu le ka kuma, i be saataroo ke la, i be denkiloo ke la. Woto kawandilaalu fanaa mu moo ɲaa yelendilaalu le ti, aniŋ karandirilaalu ka sondomo ɲaalu yelendi. Niŋ jamaanoo kuu meŋ naata, bee buka i je ɲoo la, komeŋ moolu maŋ wuluu ɲoo la ɲaameŋ, fani kewo moolu bee buka wuli ɲoo la. Ka ɲoo kunindi, ka ɲoo kalamutandi, wo fanaa mu jamaanoo dedaaraŋ baa le ti. Wo tuma ka ali niŋ baara ali la fannaalu la, ka ali bisimilla fanaa. A baraka baake. A ka munta m be waati le kono, waatoo miŋ ye a loŋ ko, gammoolu ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i ka siyaa baake, anduŋ ŋa a loŋ ko waati jamaalu bi jee kankulaarolu to, i ka a moyi Imam Bakawsu bi taata Casamance, a be Gambia la, i bee ka i kumandi gammoolu la. Hani a tara kampaaɲoo be keeriŋ baake, ka a fo gammoolu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta wolu jenkendi la kara la. Ŋa a je i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko hani bii i bambanta baake ka taa maabee gamadulaalu to, i ka tenteŋ kawandoo la. Muŋ ne be a kooma? Amma wo la karoo la, gammoo, kawandoo le mu a deesi baa ti. Yoo, bari toolaalu be fata la aniŋ keewaatoolu. Komeŋ gammoo ɲiŋ be looriŋ kawandoo le kaŋ, wo duŋ beteyaata le. A be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ, sadaaboo, wo duŋ beteyaata le. A be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ, duwaa, wo duŋ beteyaata le. Yoo, bari saayiŋ siyolu la fatoo niŋ kaŋolu la fatoo, too sila, a si ke noo doolu maŋ a too fo gammoo, doolu ye too doo fo a la. Bari meŋ ka ke kuwo kono, i ka wo le jiibee kuwo bala. Kawandoo ɲiŋ, Ala sonta wo la kuwo kono le, a sonta ɲoo yaamaroo la kuwo kono. Woto kawandoo le ka ke gamedulaalu to, i ye a ke suutoo la a beteyaata, i ye a ke tiloo la, i ye a ke sibiroo, i ye a ke alamisa a beteyaata. Wala niŋ a la addeesoo niŋ a la nafaa kaŋ, a beteyaata le, kawandi beŋo le mu, meŋ ye a ɲaa soto i si a ke, kilirilaa baŋ, dankurilaa baŋ, kawandi beŋo le mu, kawandoo duŋ beteyaata le, a fanaa be daawa la addeesoo le koto. Wo a naŋ baa kaŋ, m be tuuriŋ a kaŋ, m be moolu suusundi la a kaŋ, hani niŋ doolu maŋ addeesoo fahaamu. A ka munta miŋ ye a loŋ ko, wo le be dendiŋ waraŋ ko manto, a ka munta a bi naa ke la headline o ti newspaper bala. Daa miŋ ye a loŋ ko moo doolu fintita, i ko Imam Ba Kawsu a ye musu luulu le soto, kabiriŋ i naata a fo, i ko a maŋ musu luulu soto, bari niŋ a tara nuŋ ko meŋ fanaŋ fee musu luulu i si a soto noo. A maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a te ke la kasi ti, niŋ miŋ ye a loŋ ko i lafita wo ye a taa, niŋ miŋ maŋ lafi fanaŋ, wolu si a kuwo ɲiŋ bula jee. Ɲiŋ naata moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye i daa tu yeleriŋ. Bayiri jamaalu bi jee faŋ, i ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke sunnoo ti. Muŋ ne mu i la loodulaa ti? Amma wara karoo la, i ye a loŋ, Kuraanoo ɲiŋ, a karaŋ-ɲaa siyaata, a konoo fanta, Ala sonta a la. Mazihaboolu fanaŋ la faamuroo siyaata, Ala sonta a la, Kiilaa sonta a la. Komeŋ karandiroo la karaŋ, ŋa a fo juuna sanji 5 kooma, ŋa forumoo soto jaŋ, Islam Forum Imam Ba Kawsu fanaŋ. Kitaaboolu meŋ karanta a si 100, aniŋ Majlis Forum. M be kitaabu baa doolu karaŋ kaŋ, aniŋ Kuraŋ tafsiroolu. Musoolu la karoo, musoo kontoo mu jelu le ti. Lonnaalu la ɲoo waaliyoo naata jee, lonnaa doolu ko musoo mu naani ne ti. Imam Maliki ɲolu be wo to, i loota wo le kaŋ. Bari Maliki koolaa lonnaa baalu ka ate siifaa, meŋ ko danta a la, wo le siyaata, meŋ ko a kontoo mu naani ti. Mazihaboolu jamaalu fo ye ɲiŋ fo, aniŋ Kuraŋ tafsirilaalu ko dante musoo la, doolu be a ke la kononto ti, doolu be a ke la 10 niŋ feŋ ti, doolu be a muta ko danta a la. Yoo, i ye a loŋ, niŋ i futata karandiroo ma, lonnaalu la ɲoo saba kumoo, jamaanoo kaŋ, bari nuŋ to, doo si ɲiŋ kuma doo moyi, bari kibaaroo niŋ kitaabu jamaa karaŋ, aniŋ ite meŋ na mazihaboo to, i maŋ a la kitaaboo karaŋ. Yoo, i maŋ a la tafsiroo karaŋ tombi. Wo le ye a tinna jamaanoo sulata a ye loŋ, wo le ye a tinna ŋa kiitiyo yitandi ko a daata le. Wo le ye a tinna nte faŋo jaatoo ɲiŋ bankoo kaŋ, mennu ka musu luuloo ɲini, niŋ i buka ɲoo saba a la, m buka i sonkandi a la. Bari lonnaalu le ka a ke, moo ɲimmaalu le ka a ke, duŋ lonnaa baalu sonta a la, meŋ te Maliki mazihaboo dammaa ti. Ka a fo ko niŋ i ye ɲoo waali, yala ɲoo waaliyo siyaata, bari ite be meŋ muta la, i ye wo muta ko tooɲaa kaŋ ne mu. Niŋ i te a muta la fanaŋ, i ye a tu jee ko tooɲaa kaŋ ne mu, wo le ye a tinna i ye a tu jee. Wo to wo le ye a saabu, ŋa kiitiyo koyindi moolu ye. Meŋ ka a ke a si a ke, meŋ maŋ a ke a ye a tu jee. Belief meŋ be moo jamaalu bulu, wo lem, naŋ meŋ ye a loŋ ko i ye wo ke, i ɲanta i maarii maɲakataa jaamio to, i ɲanta ka i bayi moolu la seli dunkiraalu to, aniŋ wo siifaalu. Fo wo implication olu wala mennu ye a loŋ ko wolu le be laariŋ a kunnatoo la, fo i maŋ wolu bula kuwolu kono? Yoo, wo la karoo la, silandirilaŋo le mu wo ti, baake wo faŋo te kitaabu to. Bari niŋ moo siyo, tombi moo si musu luulu ɲiŋ fo wo ye siyaa wo ti, a ye sanji 30 ke baluuriŋ, janniŋ a ka faa. A la wo sanji 30 jamaa saloo bee ite le ye a konde moo la. A la wo juma saloolu, itelu meŋ ye a bayi wo la, ite le ye a konde. Duŋ, hani mennu ka a haraamuta, walla mennu ka a maŋ ɲaŋ na ke la, wolu maŋ condition laa a kaŋ, a la alabatu kuwolu to. A maŋ ke ko a maarii mu faasikoo le ti, a la alabatoo te muta la, a la imaamuyaa te saha la, walla a la jaamandiŋo te saha la. Noŋ te jaamoo kono, misimoo bee si duŋ noo jee le. Doo be jee, ate faŋ mu jeenediŋo ti faŋ, a ka duŋ jaamoo kono. Doo ye moo konomaa, a ka duŋ jaamoo to, i ye doo konomaa. I ye a loŋ hani a be jawoo la, a be daŋ na jeenoo la. Nte a maŋ jeenoo la, i buloo si wande, bari wo keelaalu ka duŋ noo jaamoo to, sako musu jamaa ɲiniŋ na. I kana i konde moo la duniyaa daa wo daa, i ye musu jamaa ɲiniŋ, wo ye danta naani, i tambita naani na, i kana moolu konde moo jaamanto duŋo la, i kana i konde moo imaamuyaa la, duŋ i kana a balaŋ ka sali i kooma, i ye meŋ ke faasikiyandi, Ala sookente, Ala sonta a la, Kiilaa sonta a la, lonnaalu jamaa, hani ɲoo waaliyo be jee, ko ɲoo waali kuu toomaalu be diinoo la kiiti doolu to ɲaameŋ. So niŋ a tara nuŋ ko, a be laariŋ wo le ɲaama, saayiŋ maximum, pour ali dandulaa, niŋ a tara nuŋ ko meŋ lafita ka tambi naani le, ite fee a maarii ɲanta ka hapu, a la hapuwo ɲiŋ ɲanta ka daŋ mintoo? Dandulaa te a la. Niŋ i lafita a tambita naani na, luulu wo wooro, dandulaa te a la. Lonnaalu jamaa yo. Bari niŋ meŋ ko a danta naani, a fanaŋ ye lonnaalu la kuma fo ko Imam Malik aniŋ a siifaalu. Ok. Ɲiŋ waatiŋ kono, a ka munta alihaaloo wulita, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem MFDC rebeloolu ti, i niŋ Senegal soojaaroolu dunta ɲoo la ɲaŋ. Kabiriŋ wo keta, i fintita naŋ, i ye a fo i ko President Barrow, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a lafita kayiroo la le. Ɲiŋ kuwo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta, i ye muŋ ne karaŋ a kuwo ɲiŋ to? Yoo, komi ŋa a fo, tombi a lamoyilaa naata siyaa, ŋa message o ke a la. Ko ɲiŋ banku saboolu, walla Afrika la bankoolu, kayira bankoolu le mu. Komi tubaabu géographie le ye talaa, baawo adamayaa niŋ i la diinoo niŋ i la mooyaa, wolu maŋ talaa. Meŋ be Guinée Bissau siyo la karoo la, wo moo kiliŋo le be Gambia jaŋ, wo moo kiliŋo le be Casamance, wo moo kiliŋo le be daa wo daa. Wo alihaaloo kaŋ na baadiyaalu bee mu kiliŋ ne ti, politikoolu kanaa le, i maŋ banku fuloo kuyandi, coup d'État le kera jaŋ, banku fuloo maŋ kuyaa, rebeliyaalu be meeriŋ Casamance, bankoolu maŋ kuyaa. Ɲiŋ doo kera accidentally le ti, laɲinoo le mu, moo miŋ ye laama, a si moolu karandi saama la, tenkuŋo be n teema, wo tenkuŋo ye tara banku wo banku to ye tara politikoo to, niŋ fitina be banku meŋ bala, niŋ i maŋ a dedaa noo, a kana a wajabi n dammaalu teema. I bee ye sabari, i ye taa hakkiloo la. So, kabiriŋ i ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ fo, moo jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka munta kabiriŋ December 4th karita fayoo bota, moo si a fo, moo jamaalu bi jee i be meŋ miira la, wo lem niŋ i be diyaamu la President Barrow la kuwo la, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i te kuma kende fo la a la karoo la. But to the contrary, i naata naa kuma fo a la kuwo to miŋ ye a loŋ ko a keta kuma kendoo ti. Wo la karoo la, saayiŋ de nte la fansoŋ mutataa, wo be n bulu ɲiŋ sanji 5 kutoo. Meŋ keta mansa ti Gambia jaŋ ne, Senegal leŋ, Casamance leŋ, n be i maakoyi la hakkiloo to, aniŋ kuma betoolu to, i si bankoo samba noo ɲaameŋ. Aniŋ niŋ i ko i be moolu batandi la fanaŋ tooraroo to, tombiŋ suwo fanaŋ yitandi i la daaniri siloo la, aniŋ ka i hakkilimaayandi i la saama kaŋ, bankoo la saama kaŋ, aniŋ n na laakira kaŋ. Koomanto i ye a fo n ye interview to, i ko i la fakanta President Adama Barrow, i la faa beŋ-ɲooyaa la, niŋ i ye a soto a be diyaa la i ye baake. Niŋ a tara hani bii wo kuu kiliŋo wo le be muta la i bulu, niŋ i niŋ President Barrow siita saayiŋ teŋ, muŋ ne be ke la kumoolu ti i be meŋ fo la? Kayira kumoo. Anduŋ i ye a loŋ, fenkoo, duniyaa niŋ laakira, aniŋ diinoolu niŋ mooyaalu niŋ partiyoolu bee, i bee lafita kayiroo londoolu. Yoo, tombi tiliŋo niŋ Ala ɲaasiraŋo laakira kuu ti. Meŋ lafita arijana, wo taa mu misilimeyaa kuu ti. Bari m be baluu kayiroo kono, maralilaalu, i ye mara moolu balundi kayiroo kono, i ye kayiroolu sabatindi. Bee be suulariŋ wo kumoo la le, i mu diina wo diina ti, i mu parti wo parti ti, i mu politique wo politique ti. Moo wo moo be wo fo noo la moo ye, i si i lamoyi a la kumoo la. Hani niŋ i niŋ ate parti kiliŋ, i fee, hani niŋ i niŋ ate miira kiliŋ, hani niŋ i niŋ ate bankoo kiliŋ. Kuma kendoo ka munta i la feŋo fili teema, niŋ i ye a tomboŋ i ka a taa le, meŋ ye a tomboŋ mu kee ti wo musoo ti, i buka wo jiibee. So, saayiŋ teŋ, sanji 5 kutoo n dunta wo le kono, President Adama Barrow la maraloo to. Ɲiŋ sanji 5 miŋ ye a loŋ ko n bulata wo le kono, ite fee a ɲanta bankoo samba la ɲaadii le, meŋ be ke la moo bee la nafaa ti? Kuu fula ka wo fo a ye, ka a daani wo la, ka bankoo diyaandi, aniŋ ka banku moolu diyaandi. Ka bankoo diyaandi ɲaadii to? Yoo, meŋ na haajoo maati, i be wo loŋ na, i be bankoo diyaandi la sila wo sila, feere wo feere, kayira sila wo sila, bankoo baluwo ye diyaa, bankoo ye taa tankoo kono, bankoo moolu ye ɲoo kanu ka moolu diyaandi. Wo mu a ye kaɲee baa ti, wo be ke la adeesi ɲimmaa ti, wo mu toodiyaa ti. Ka bankoo diyaandi, baayi mansakundaa lemu, hakkilimaa kundaa lemu, karannaalu la ofisoo lemu. I ye siloolu jiibee, bankoo be diyaa la sila wo sila la. Aniŋ moolu, i be diyaa la ɲaameŋ, i la kuyaa kotoo be baŋ na ɲaameŋ. Baayi m be wuluu la ɲoo kaŋ jaŋ ne, m be tu la ɲoo kaŋ jaŋ ne, m bee ka baluu jaŋ ne. Wo le ye a tinna i si bankoo diyaandi, i si wo kata sila wo sila kayiroo kono, i ye banku diŋolu diyaandi. Ka a daani wo la, aniŋ a la mansakundaa, aniŋ a la partiyo. Fo ite fee bankoo kaŋ jaŋ, moolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko i be kuyaariŋ? Politika jawoolu be bankoo kaŋ, politikoo jawumaa biriŋ ɲiŋ sanji 13 kono. Yoo, ka politikoo sooneeyandi, politikoo diyaandoo meŋ ti, moolu diyaandoo meŋ politikoo to. Moo wo moo ye i la hakkoo soto hani niŋ ali te parti kiliŋ. I ye a loŋ Seydina Umar, kee doo le ko a ye, Umar ko président, a ko ɲiŋ saayiboo i la kuwo maŋ diyaa n ye. A ko n na kuwo maŋ diyaa i ye, ŋa muŋ ne ke? I maŋ kuu ke, jika te i la, bari nte niyo maŋ i kanu. A ko n ko i te n tooɲee la? A ko haa. A ko wo ka musoo le dewu, m maŋ i kanu. Saayiŋ i maŋ n kanu, wo maŋ feŋ. I maŋ, Umar maŋ wo kanu, bari a be a la hakkoo dii la, a be a la ɲantoo soto la. Woto bankoo moolu la diyaa aniŋ i la ɲantoolu soto, wo ka bankoo diyaandi hani i bee maŋ ke parti kiliŋ ti. Ok. A ka munta December 4th, karte fayoo meŋ keta bankoo ɲiŋ kaŋ. Janniŋ karte wo be fayi la, a ka munta UDP la ɲaatonkoo Ousainou Darboe, luŋo meŋ na a ka taa kampaaɲoo la, i duwaata a ye jee le, anduŋ i ye kumoo fo jee miŋ ye a loŋ ko, i ko niŋ President Barrow, niŋ a boyita a si ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a si soŋ. A ka munta karte fayoo keta, kuwolu naata naa yelema, daameŋ ye a loŋ ko NPP wolu le gaɲeeta. Bari hani bii UDP be balandiŋ taamandiri ɲaa la. Fo i be i yaamari la ka a fo i fanaŋ ye soŋ? Yoo, wo la karoo la, ko ŋa a fo kuruboo to aniŋ diyaamoolu to, niŋ meŋ boyita, i ye sabari, niŋ meŋ kaɲeeta, i ye moolu muta kuu, komeŋ i ye taa hakkiloo la, meŋ be bankoo samba la, meŋ boyita fanaŋ, i ye sabari. Yoo, bari saayiŋ, boyilaa maŋ soŋ a la boyoo la, a maŋ soŋ a la kaɲeelaa la kaɲewo la. Wo to hakkiloo le be a samba la, niŋ i ye a samba hakkiloo la, baa a bee mu Gambia le ti, a bee mu dimbaa kiliŋolu le ti. Bari niŋ boyilaa sonta m boyita, i sonta ko kaɲeelaa kaɲeeta, i ye a loŋ i si sabari, niŋ i maŋ soŋ a la boyoo la, i la boyoo la. Saayiŋ i si taa hakkiloo doroŋ, bankoo kana bula fitinoo kono, aniŋ mantooroo kono. So, mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ soŋ boyoo ɲe. A ka munta koomanto, moo jamaalu bi jee kabiriŋ December 4th siita, a keta nuŋ ka moolu diyaamuta kuwo ɲiŋ ne la. I ye a fo nuŋ, i ko niŋ a tara UDP gaɲeeta, i la public status, komiŋ moolu la jikoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le soto bankoo kaŋ hadamayaa la karoo la. I ko de nuŋ a temboo faŋo a be wara la nuŋ ɲiŋ ti la, bayiri i ye a fo le nuŋ i ko President Barrow be boyi la le nuŋ. Bari i ko wo maŋ naa ke, President Barrow wo le naata gaɲi, meŋ ye a saabu moo doolu faŋo bi jee, a ka munta kabiriŋ wo keta i ka i jalayi le nuŋ. I ko wo criticism, jalayiroolu ɲiŋ i ka wolu taa nuŋ ɲaadii? Wo la karoo la, naata ko UDP kaɲeeta. A siita mansa siraŋ kaŋ. Moolu be n ke la ko, i be n ke la Alandiŋ ne ti. Bari biriŋ a maŋ mansayaa soto, i be n ke la jondiŋ ne ti. Jondiyaa niŋ moo leebuloo tembeta. Niŋ jondiŋo kana wara le. Komi niŋ a keta, niŋ a kaɲeeta bii ate be siiriŋ. I be Ba Kawsu la wo kumoo kaŋ, i be a ke la Alandiŋ ne ti. Bari biriŋ a boyita, i be a ke la jondiŋ ne ti. Yoo, jondiŋo le niŋ moo benta. Aniŋ wo koolaa fanaŋ, i maŋ a je 50-50 ta le. Niŋ i ye moolu ɲininkaa, Barrow le be jee de, bari i ka a fo naŋ Dabo le kaɲeeta. Woto ka a fo Dabo kaɲeeta, wo kumoo mennu ye a fo, Ba Kawsu niŋ moolu toomaalu, wo kumoo tooɲaa le. Barrow, nte faŋo niŋ Dabo la diyaamu labaŋo, a la buŋo kono. Biriŋ a taata kampeŋ naata, n ka duwaa mu leebulu jamaa le. Ka duwaa i ye kaɲee, aniŋ ka ke mansa ti. Doo si kaɲee, n na karoo kaŋ a maŋ ke mansa ti. Doo maŋ kaɲee, n na karoo ye a ke mansa ti. N niŋ a la diyaamu labaŋo, sibitoo, a la buŋo kaŋ ɲoŋ sibitoo karoo fayida. N ka nte be se bari, duwaa mu leebuloolu le ti. Jamaa sotoo, wo duwaa jaabita. Bari doo ka kaɲee, n na karoo ka a saabu a maŋ ke mansa ti. Doo maŋ kaɲee, n na karoo ka a saabu a keta mansa ti. Yoo, saayiŋ biriŋ wo keta, woto saayiŋ hani bii, duwaa leebulu fulanjaŋo le dasata, a kumoo bee fota ko a kaɲeeta a maŋ ke mansa ti. Yoo, ɲiŋ doo i ko a maŋ kaɲee a keta mansa ti. Woto saayiŋ Ba Kawsu la a fo i kaɲeeta, i keta mansa, i maŋ ke mansa, aniŋ ɲiŋ doo i maŋ kaɲee, i keta mansa ti. Saayiŋ ɲiŋ kuma fuloo bee le sotota diyaamoolu kono, hani naata ɲiŋ doo le be siiriŋ teŋ. So, comme kabiriŋ i ye wo fo, duwaa la level foloo, aniŋ level fulanjaŋo. So, level fulanjaŋo ɲiŋ, duwaa le mankita wo karoo ɲiŋ na baŋ fo katakuwo le ɲanta lafaa la nuŋ? Tombe niŋ ko be moolu moo ne la. Haa, baayi UDP ye moo jamaa soto, moolu lafita a la, i ye wo duwaa, i ye wo je, fo i ye a je ko i kaɲeeta le, moolu ɲaakooro. Yoo, bari doo kaɲeeta, a buka ke mansa ti, doo si ke a ti a maŋ kaɲee, wo bee Ala la landiɲaa. Aniŋ wo koolaa fanaŋ, misilimeyaa bankoo le Gambia de, n si wo fanaŋ loŋ. I ye a loŋ duwaalaa maŋ maloo, hani ŋa a fo kutuba labaŋo to. Comme misaali saasaatoo fele a kuuranta, misilima, Alamaa kendeyaa la, Alamaa kendeyaa, niŋ a faata. Fo n maluta le, anduŋ n ŋa a fo Alamaa kendeyaa, a maŋ kendeyaa, a faata. Deenaanoo la kulli loŋ, Alamaa siimaa la, misilime jamaa, niŋ a maŋ naa siimaa, n maŋ maloo, tombe duwaa jaaboo falinta kara doolu la. Wala i buka duwaalaa jalayi, duwaalaa maŋ maloo de. Alamaa n solo siimaa la, deenaanoo maŋ naa siimaa. Ite misilimoolu jalayi la, ali la duwaa fele, deenaanoo maŋ siimaa. Saasaatoo Alamaa solo kendeyaa la, a maŋ kendeyaa. Ite naa kuurantoolu, ite kendoolu jalayi la, ali la duwaa buka, a fele saasaatoo faata, ali la duwaa jaaboo si finti kara doo la, wo te a saabu la ali buloo ye naafaa, ali ye ɲoo jalayi, kaatu a la duwaa maŋ jaabi. Saayiŋ ɲiŋ so alihaaloo meŋ keta nuŋ Gambia jaŋ, i be wo attribute la muŋ ne, moo le gaɲeeta meŋ be siiriŋ baŋ, fo meŋ be siiriŋ wo le gaɲeeta? Yoo, saayiŋ ɲiŋ doo, i ye a loŋ, Dabo niŋ Yaya Jammeh teema karte fayi labaŋo loŋ. Jamaa meŋ labanta a maŋ siɲe, a maŋ soŋ ko Yaya kaɲeeta. I ye a tenteŋ de, bari a maŋ soŋ ko a kaɲeeta. Yoo, wo siloo, Yaya ka a tu jee le, a katata la mansayaa la. Yoo, bari ɲiŋ doo, diyaa ko a fo a ye soŋ ko n kaɲeeta. Yoo, bari maadee be jee, Dabo la soŋo Yaya Jammeh la kaɲoo la karte fo daa maŋ siyaa de. Jamaa be jee, ɲiŋ karte fayi fuloolu meŋ labanta, a buka a siiɲaa, a buka soŋ ko Yaya le kaɲeeta. Yaya duŋ kata a la siiraŋ kaŋ. Woto saayiŋ niŋ i maŋ soŋ ko ɲiŋ kaɲeeta, ɲiŋ be siiraŋ kaŋ, niŋ ate fitina ke la, walla ate feŋ ke la. Saayiŋ i ye tara taa kanteŋ kayiroo kono, fo janniŋ i be labaŋ na meŋ to. Bari ɲiŋ te foloo ti, ka a fo Dabo UDP maŋ soŋ président siiriŋo la, ko n sonta i la kaɲoo la. A balanta Yaya la kaɲoo la, siiɲaa fula si. Yoo, nduŋ Yaya i ka a fo a la diyaamoo kono ɲiŋ koolaa, hani ate faŋo ka suuɲaali ke, a buka a ke de, woto a sonta ko ɲiŋ ka a kaɲaa le, a ka a suuɲaa le. Bari wolu tambita le, a maŋ ke fitina ti. A sabatita fitina ti, a tambita a maŋ ke fitina ti. Woto saayiŋ, n be meŋ kono doroŋ, ŋa tara kayiroo kono doroŋ, i ye hakkilimaaya. Fo ɲiŋ i la public status, a ye a batandi le, niŋ n ko i la public, wo le moolu ka i je ɲaameŋ jamaa kono, kabiriŋ December 4th bota la fo a naata a batandita daameŋ ye a loŋ ko moo doolu si ɲaa la i kaŋ, i ye a fo i ko Dabo be gaɲee la, a fele a maŋ gaɲee, saayiŋ teŋ ite, i ka kumoo, title meŋ fo i faŋ ma, ko i mu moori baa le ti, duwaata Dabo ye a maŋ bo la. Fo ɲiŋ ye wo siifaa, a ye wolu batandi le. A jaabi ka baayi baa hakkiloo, i ye a misilima bankoo le mu. Misilima kana la Ala ɲinoo la le. I ye a loŋ ko i ka a fo Ala la ɲaa, ali ŋa a to. Hani biriŋ ate fanaŋ sabandiraa la. Ala, niŋ Ala ɲinta kuu meŋ na, hani i maŋ lafi, Ala ka wo le ke. Misilimoolu kana ɲoo saba, i kana la Ala ɲinoo la le. Hani niŋ a foloo i jiijaata, i kana la Ala ɲinoo la le. Aniŋ hani i ye a fo daa wo daa, aniŋ ɲiŋ ye meŋ fo wo keta le, kaɲoo keta le, nakaroo ke, i ye a je i ka wo bee fo ɲoo la le. Yoo, i maŋ a je kuwo ka balansi teŋ. Nte misilimoo daa ne meŋ ye tu la misilimeyaa kaŋ, ko kana wo bondi moolu ŋa la Ala ɲinoo la, A kayira n ma, a kayira a tanoolu, ŋa laa n na duwaa la, n na diinoolu sonda duwaa la, ŋa laa n na duwaa la, a ko duwaalu ka jaabi le. So, mooroolu la status, miŋ ye a loŋ ko wo le mooroolu la taroo moolu la kaabiiloolu kono, a ka munta attribution, moolu ka kuu jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a sutiyandi le, komi meŋ joko ɲiŋ siifaa le, i si a fo ŋa a fo ali ye le, mooroolu maŋ feŋ noo, i buka feŋ ke noo moo ye, i buka kuu bulandi noo, Ala maŋ meŋ ke noo. Wo ye a saabu faŋ doolu taata fo i futata tembe to mooriyaa faŋ ye a haraamundi le, ko a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ ke la. Bari ite ka a bambandi le waati wo waati, muŋ ne be mutariŋ? Yoo, mooriyaa la karoo la, jamaanoo lafita a feyandi la le. Ɲiŋ sanji 20, 30 labaŋ, baayi moori karaŋo, moolu ye a feyandi, tubaabu karandiŋ meŋ ke karaŋo la siyaata, mooriyaa taa fanaŋ, moolu ye a yonfandi. Kiilaa duŋ ko duwaa, wo le mu baloo kono kulukulu yuwo ti. Niŋ a mankita baluwo la, yeloo niŋ yuwo aniŋ jiyo, niŋ wo mankita moo la baluwo la, i la baluwo ka tiɲaa walla i la jaata kendeyaa. Moolu bee ɲaŋ na muru la mooriyaa kaŋ. Hani meŋ maŋ ke politicien dammaa ti, moo wo moo i la haaju wo haaju, i ɲaŋ na duwaa niŋ sadaa ke la a la. Moolu ye muru moori karaŋo kaŋ, majilisoo niŋ karantaalu. Moolu ye muru mooriyaa kaŋ, diinoo niŋ mooriyaa le naata, diinoo mooriyaa le ti. I ka a too faŋo laa mooriyaa la, diinoo ɲiŋ. Wo a naa n be moolu murundi kaŋ, moolu ye karaŋ, aniŋ moolu ye soŋ mooriyaa la. Komi a tara ko ɲiŋ jamaanoo moolu la mooriyaa kuwo le lanfuta. Doolu karaŋ, naa doolu ye moolu sikkandi ma ko mooroo buka tooɲaa. Bari wo a naa kuu wo kuu naata de, i ka a misaali, i maa ɲiŋ maŋ ke tooɲaa, i maa ɲiŋ maŋ ke tooɲaa. Bari nuŋ de Jara, mooroolu la duwaa le ɲiŋ duniyaa kayira kuroolu bee naati ko. Anduŋ mennu faata, Ala maŋ soro kuraŋo la jaŋ. Niŋ kendoolu la duwaa le ye kuraŋo sii bankoo kaŋ, wo tumoo jii kuwolu be koleyaariŋ, wo tumoo siloolu kuwolu be koleyaariŋ, wo tumoo keloo be siyaariŋ Afirika jaŋ. I maŋ a baŋ feŋ na, luwaa niŋ kiitiyolu maŋ a baŋ, duwaa jaaboo le ye a bee tenkundi. Ɲiŋ kayira sii, neema kutoolu meŋ naata, foloo meŋ faata, mooroolu, niŋ i laata wolu la duwaa jaaboo, ɲiŋ maŋ ke wolu ɲaa la, mennu be baluu, wolu la duwaa ka yiriwaa bee ke. Woto bee ɲaŋ na soŋ na ko mooriyaa mu kuu sabatiriŋo le ti. Kiilaa ɲimmaa faŋo ko ŋa Ala daani kuu saba la. A ye fula jaabi, a maŋ na kiliŋo jaabi. I ye a loŋ kiliŋo dammaa la jaabibaliyaa, wo maŋ feŋ naasi kiilaa la kamaloo to. A ko Ala kuu saba ŋa a daani wo la, n ko a ye ko, n maŋ ntolu bee kana faa ɲoo la, halaki kuu la. Komeŋ ko Annabilaahi Nuhu, biriŋ tuufaanoo be a muna, duniyaa bee le faata ɲoo la. Wo kana ke mantolu. A ko sanjoo fanaŋ kana kuntu duniyaa bee kono. Annabilaahi Nuhu la jamaanoo sanji 40 duniyaa bee sanjoo naŋ soto. Duniyaa bee sanjoo maŋ soto. Firawuna ɲolu fanaŋ, sanji jaake, sanji jamaa. Misirankoolu, Yusufa jamaanoo sanji 7 sanji maŋ ke. Kiilaa ko wo kana ke mantolu la duniyaa bee soto sanji maŋ ke. Ala ka n be wo jaabi la. A ko a ye ko duwaa sabanjaŋo, n na moolu kana duŋ ɲoo la. Walla kaafiroolu kana salati n na moolu ma, komeŋ kaafiroolu ye misiimoo bee faa, Ala ko ŋa wo fanaŋ jaabi. Bari saayiŋ n na moolu kana duŋ ɲoo la, a ko n te wo duwaa jaabi la. I maa, misiimoolu niŋ Araaboolu dammaalu be ɲoo la, misiimoolu dammaalu be ɲoo la, taaliboolu dammaalu be ɲoo la, usaasi afayi dammaalu be ɲoo la, suufi sunni, politicienoolu dammaalu be, i bee misilime. Kiilaa ye jee fanaŋ je le. A ye Ala daani a la, a maŋ ke. Kiilaa ko n si n sabari, baayi wo le mu a feemaa ti. Anduŋ nuŋ de kaafiroolu ye m bee faa, walla halakoo ye m bee faa, sanji buka naa, wo maŋ moo joyi. Baayi janniŋ be kuyaariŋ, janniŋ be diyaariŋ, janniŋ be, a ko wo le mu a feemaa ti. Woto i ka a ye meeloo jaabi, a sabarita wo la. A na mooroo saabe, komeŋ mooroo ka muna docteuroo. Haa, tooɲeeroo le doroŋ. Lepitaanoo doo kendeyaata, i doo faata jee. Mooroo ye a doo la haajoo jaabi, doo la haajoo maŋ jaabi. Wo maŋ saa ŋa lepitaanoolu soroŋ, ka a fo moo ka faa jee, doo la kuraŋ buka kendeyaa jee. Mooroo ka muna lepitaanoo. Haa, niŋ i maŋ docteuroo jala, i kana mooriyaa jala, aniŋ moori kundaa doo. Haa. Ok. A ka munta TRRC, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i testifyta jee le. Kabiriŋ i testifyta jee, moo si a fo ŋa a miira sanji 2 koolaa seŋ. Kabiriŋ i testifyta ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to. Muŋ ne mu i la jikoo ti TRRC ɲiŋ na kuwo to, aniŋ ite fee moolu ɲanta ka muŋ ne karaŋ jee, mansakundaa la karoo la, i ɲanta muŋ ne ke la? Jee la karoo la, karambuŋ jamaa, karaŋ leesoŋ jamaa le be TRRC bala bankoo kaŋ. Ka dindiŋolu karandi saama la, ka maralilaalu karandi saama la, ka tooɲee moolu karandi sabaroo la, aniŋ saama la. Kuwo duuta ɲaa wo ɲaa, Ala be kuwo bee kunna. Bii i be meŋ fo kaŋ TRRC, luŋo meŋ a be ke kaŋ, Yaya Jammeh maŋ, i ka ate fo le, a te kiitii la. Sanji 23 ye wo sii de. Bari bii a fele a ka fo fo la la. Woto moo si i miira i be kuu wo kuu ke la. Aniŋ hani i be tooɲee la, ite tooɲee moo si a loŋ ko, bii i be n tooɲee kaŋ, bii nte ye saama i tolu. Anduŋ Ala le be keeriŋ. Sembe te moo la fo Ala doroŋ. Ala le taa mu mansayaa ti, ate le taa mu feŋo bee, ate le ka duniyaa rule, ate le ka duniyaa samba. I ye a ke moo la, Ala ko i kana meŋ ke a la, luwaa ko i kana meŋ ke a la, i mu maralilaa ti walla i mu meŋ ti. Saama i be a je la de. Woto TRRC ye n karandi saama la le. ko kunuŋ ɲiŋ keta le, ko kunuŋ meŋ keta, bii wo be fo noo la tiyaata saayiŋ, moo maŋ i lamoyi. Woto bii kuwolu meŋ be ke saayiŋ i be fo la. Woto niŋ ite be bii taa ke la, i si i keeku. Niŋ i ye a je i ka jahannama naati Kuraanoo kono, ɲiŋ keta Firawuna ɲoŋ, ɲiŋ keta ɲiŋ. Puru ite meŋ be baluuriŋ, i kana wolu la ko, anduŋ niŋ i ye a ke, wolu be ke la i la. Tiyaata saayiŋ fanaŋ ye bankoo bee le karandi, ko moo kana moolu tooɲee, ko niŋ i ye i fanaŋ tooɲee, i sabari, niŋ i ye i kumbondi, i bi naa je la le saama. Muŋ daa fasaroo siyaata, moo bee kawandiraŋ ne, moo bee karandiraŋ ne, maralilaalu baŋ, tooɲeerilaalu baŋ, aniŋ i ye mennu tooɲee, i bee karandi. Bari Ala be a ɲaama doroŋ, a be tu la Ala ye a loŋ. I ye i la compensation o soto le? I ye a fo bari, i ko be a ke la le, n maŋ a soto baake, n maŋ a miira. Ok. Niŋ a bota wo fannaa ɲiŋ na, niŋ i naata naŋ kuu doolu la karoo la miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ moolu la, musilimoolu dammaalu ka duŋ ɲoo la ɲaameŋ, miŋ ye a loŋ ko faŋ wo lem, moo si a fo, i si a fo, ɲiŋ doolu mu sunniyolu le ti, ɲiŋ doolu mu suufiyolu le ti, i buka tara kuu kiliŋ. Anytime ɲiŋ doolu ye ɲiŋ ke, ɲiŋ doolu si ɲiŋ jalayi, ɲiŋ doolu fanaŋ ye ɲiŋ ke, ɲiŋ doolu fanaŋ si ɲiŋ doolu jalayi. Muŋ ne way forward ti? Ite fee muŋ ne si ɲiŋ baŋ noo bankoo ɲiŋ kaŋ? Bayiri niŋ i ye a jiibee misilimoolu niŋ misilime tanoolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, duŋ buka tanoolu je, i ka tara wasiifaalu ke kaŋ. Saayiŋ saayiŋ, meŋ ye a duŋ wo le be a bo la, wo leŋ karandiŋo, karambaa le be a bo la. Karannaalu ko, nte meŋ ɲolu, man qalla ilmuhu, kasura inkaruhu. Niŋ moo la londoo dooyaata, a la soosooroo ka siyaa. Usaasoolu la karaŋo le dooyaa baata. I ye moo wo moo tomo, i ko a ye usaas, wo maŋ karaŋo noo. Jii ustaas, wo maŋ karaŋo noo. Niŋ i ye moo tomo, i ko a ye sunni, wo maŋ karaŋo noo, a maŋ kalamuta. Wo la adresse, wo ntolu la adresse. I ye a maarii la kulloo loŋ, i maŋ a kulloo. I ye meŋ kontoo karaŋ, wo le dooyaa baata. Usaasi karaŋo maŋ siyaa de. I ye a je usaasiyaa faŋo datita sanji 400 koomanto, Egypte, Misira. Nuŋ to karaŋo be majilisoo le to, karantaa niŋ majoo, biriŋ kiilaa fo saayiboo, fo kara sanji 1000. Sanji 400 labaŋo le lonnaa naata i ko, i si a je moo jamaa karandoo si sooneyaa, dunoo te ka daaɲinoo te sooneyaa. Ali ŋa madarasoo loo. I ye madarasoo karamoo, schooloo dati, Arab school ɲiŋ. Biriŋ i ye a la karaŋ keeɲaalu fo, n be ɲiŋ ne kaŋ na primary, n be ɲiŋ ne kaŋ na secondary, n be ɲiŋ ne kaŋ na high school to. N be ɲiŋ buku siifaalu le karaŋ na, n be subjectoo karaŋ na, ɲiŋ subject kaari. N be waatoo ke la miniti 10 fo miniti 6, miniti 15. I ye a keeɲaa fo, i benta i la syllabusoo landi. Lonnaa doo be jee, a ko, janniŋ n be janjaŋ na, ali ŋa saŋ, ŋa furoo, janniŋ n be a baadi la ŋa salaamu. Inna lillahi, i ye a meŋ fo kenoo to, moo le siyaa kaŋ, moo le faata. A ko, aniŋ alitelu be londoo faa le la. Niŋ karaŋo ɲaŋ na taa la ɲiŋ système to, karaŋo faata le. Ali be a faa kaŋ. Niŋ moo karanta karannaa baa, kontoo meŋ ka karaŋ karaŋ buŋo to, wo dooyaata baake a ye moo ke lallumoo ti. Saayiŋ niŋ karaŋ buŋ to karandiŋo siyaata, meŋ ka examoo pass a maŋ siyaa, wo exam pass laa meŋ ye a noo maŋ siyaa, meŋ maŋ a pass, wo niŋ wolu siyaata society kono, karaŋ noo baloolu, a munta half education posinoo le ti. Wo le la resultoo fintita. Wo le karaŋ noo bali a resultoo fintita. Saayiŋ n be misaali ko taa la ite la saayiŋ saayiŋ ko sunniyo bee karaŋ noo bali. Saayiŋ saayiŋ, moo wo moo niŋ a diyaata a ko n mu sunniyo ti, n be ɲaa kono, bari n be jamaanoo kaŋ baluwo. I si naa moo je tubaabu karandiŋ ne mu. A maŋ wo noo, a ye wo kuntu, walla meŋ ke wo. Saayiŋ saayiŋ saayiŋ, i ye système fo le, a ko ate mu sunniyaa ti. Saayiŋ saayiŋ, niŋ i niŋ a ɲoo je foloo ke, ɲiŋ kuu doo mu bidaa ti, ɲiŋ doo haraamuta, ɲiŋ doo mu bidaa. Saayiŋ ate, a karanta, a ye wolu karaŋ waati juu, a ye wolu karaŋ mintoo? Ndu i be meŋ moyi la moo kiliŋo la jee, i bi taa wo le moyi la moo doo la jana, i ye meŋ moyi a la sanji 10 bee kooma, i ka tu noo to le, woto ɲiŋ karaŋ nte, karaŋ système nte. Itolu la système kutoo maŋ ke karaŋ système. Wo londi dooyaa le ye a saabu karaŋ sonkoo siyaata. Meŋ be a bula londi siyaa. I ye a je nuŋ to tubaabu karandiŋo maŋ siyaa de. I si saatoo je leetari safeelaa moo kiliŋ ne ti. Wo tubaabu karandiŋo la kiliŋ kiliŋ wo leetari safeelaa, a si moolu buloo fuu leetari karaŋo niŋ leetari safoo la. Parce que a kiliŋ ne. Bari bii tubaabu karaŋ fo, a naa moo si tiitari wo la. Moo bee tubaabu karaŋo noo. Yoo, niŋ karannaa siyaata de ɲiŋ tiitarilaa la, ŋa sunnoo le karaŋ, ŋa hadiisoo le karaŋ. Hadiisa 40 faŋo te a bulu. Ŋa ɲiŋ karandi hadiisa 1000 ɲiŋ bin Abu Hurayra. Wo ɲoŋ moo miliyoŋ. Haa, i ye a meŋ hadiisa 100 karannaa be a fo koteŋ na nte mu hadiisa lonnaa ti. Ɲiŋ doo 100 karaŋ. Wo a na feŋ te a bula, karannoo baliyaa le mu, karannoo le be a bula. Yoo, saayiŋ itolu niŋ mooroolu fanaŋ, karafuloo bee la karaŋo le maŋ noo baake. Ustaasoo niŋ karantaa. I ye a loŋ karantaa kuwo yoorata. Aniŋ majilisi kuwo yoorata. Biriŋ tubaabu karaŋ niŋ meŋ kewolu siyaata. Ka moo, ka mee majilisi karaŋo la fo a ye mee, fo i ye ke karaŋ noo la baake, dindiŋolu buka soŋ mee la. I si moo je sanji 20 jara. A ko nte jiita karaŋo la. Hani a maŋ musoo ɲini foloo, sanji 20 dindiŋo. Saayiŋ wo ye foɲo bii, a te lesson kutoo taa la. A te walaa kutoo taa la fo a ye faa. A te kitaabu kutoo jiibee la. Ate siyo be sanji 20, niŋ ate sanji 15 baluu ɲaato, a be ke sanji 70. Sanji 15 a namaŋ kitaabu kutoo karaŋ. Yaa, wo mu karaŋo ti. Ɲaa be ustaasoo le meŋ maŋ futuu, a ko nte jiita le. A be a soobee, a te soŋ na kitaabu kutaa karaŋ na. Wo ye baluu teŋ fo a ye sanji 50 Afirika jaŋ. I ye a loŋ wo maŋ karaŋ. Ɲiŋ doo bota majalisoo to, a borita karammoo koto, a maŋ soŋ karaŋ futandi la. Wo fanaŋ maŋ futuu fo a ko nte saayiŋ ŋa n foɲo. Wo fanaŋ te wo la kutoo taa la, fo a ye taa sanji 50, 50. I ye a loŋ wo maŋ karaŋ. Hani niŋ i ye a ke imaamu ti, imaamu karambaŋ. Niŋ a mu kawandilaa ti, kawandilaa karambaŋ. Wo le siyaata Afirika, wo a tinna karambaalu fuloo be Sonkoo la. Feŋ te Sonkoo baŋ na fo be karaŋ noo la. So i ko niŋ i ko meŋ ustaas, wo maŋ karaŋ. Saayiŋ niŋ jumaa le ye karaŋ noo, a faŋ fo? A faŋ na ɲoŋ le ka karaŋ noo. Walla seeloo buloo landiɲaa, moo wo moo taata i be karaŋ na. Hani nuŋ, hani Saudi ɲoo do, i la karannaa baalu, wolu maŋ duŋ madarasoo to. Wo ye a tara i la madarasa kuwo maŋ wara teŋ. Wolu le mu i la karandilaa baa, i karanna wa. Donc hani bii Saudi maŋ majalisoo janjaŋ. Comme ntolu la jaŋ niŋ a bo. Niŋ i be Makka juubee télévision, i si siiraŋ baalu je siiriŋ, mooroolu be siiriŋ ke la seeku baalu, i be karandi, ko nuŋ to na mooroolu ka moolu karandi jaŋ, kaŋ kalifa ɲoo. Madina jamaa hani bii wo be ke, bari wo bota ntolu la jaŋ, wo a tinna i karaŋo maŋ noo. Niŋ i danta ɲiŋ kilasi kono, kayitindiŋ dantaŋ karaŋo la, wo te ke la diinoo la karaŋ noo la baati. Fo seeloo le be a la, manhajoo le be a la, kitaabu to kitaabu, fanna wo fanna, kitaaboolu le be a la. Fo la karaŋo kontoo ye futa ma, moo ye karandi a la fanaŋ. I ye taa kitaaboo saŋ dulaa to, ɲiŋ kitaaboo beteyaata, i ye a juubee fayi, i te karaŋ noo la de. Kitaabu 2000 le be kodi sotoo kaŋ, bari taaliboo wolu te karaŋ noo la de. Bari fo moolu ye karandi kitaaboo foloo niŋ a labaŋo la, a ka kiitiyoolu boyi ɲoo to. Meŋ niŋ meŋ mulunta, kaari ɲoo le ɲoo waali jaŋ na, a si a boyi ɲoo to. Bari niŋ i dammaa le ye a je doroŋ, i te karaŋ noo la fayi, i niŋ moo te beŋ na, parce que moo maŋ karaŋ. Wo le mu jamaanoo la problème. Nte ka a ye bo meŋ na, wo a tinna ŋa forumoolu, i be moolu, forum maŋ baaka fo fanaŋ. Ŋa kitaaboo meŋ karandi, a siyaata kitaabu 100 ti. Hadiisa kiliŋ, fula, saba, a siyaata 100 000 ti. Moo, i ye ustaasoo karaŋ noo kaŋ saayiŋ, ma, fonko be talaa kaŋ. Ustaasoo la ka a fo i ko baaka si ke biti, niŋ diyaamuta, baaka si kumoo kaŋ biti. Wo, i maŋ lafi, i ko ka n too dibeŋ, i ka a kafu. I ye a luŋ wo luŋ tiloo be ka bo, ustaasoo maŋ a fo baaka si. Hani a maŋ, baa kuntaa ko kawusu fo fanaŋ. Niŋ mooroolu ko kawusu, baaka to ko hani bii n too ka kafu le. Yoo, i ye sabari, i ye karaŋ doroŋ, wo le be Sonkoo baŋ na. I ye karaŋ doroŋ ke. Ok. Niŋ m bota wo karoo ɲiŋ na, TRRC, i ye a yitandi jee ko former president Yaya Jammeh, a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye muruu diinoo la faanoolu la. Wo ye a saabu faŋ, i ko hani a ye jiyo bondi faŋ, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ wolu mu almaamoolu ti, i si jimi, i ye i buloolu ke a koto aniŋ wo siifaalu. I ko wo ye a saabu, a ye muruu diinoo la kuwo la ɲaameŋ, fo wo ye a meendi noo semboo to baake. Ite fee muŋ ne ye ɲiŋ saabu? Aniŋ n si muŋ ne ke noo puru siniŋ saama na ɲaatonkoolu kana diinoo too taa puru ka moolu mantoora? Yoo, i ye a loŋ politique a maŋ so, aniŋ mansa kalafi majority la. Yoo, bankoo la ke majority, misilimoo le majority ti. Aniŋ moo wo moo ka misilime kendoo kanu. Hani i ye misilime kende paroo ke, jumaluŋ kanumoo ka siyaa. Tombe si, jumaa i niŋ musoo doo be naa, Friday address ke. Walla n donko a ye Friday, i si a kanu, hani sibiroo i bi naa konna, a be n donko paroo ke. Yoo, jaŋ bankoo, meŋ mu misilimoo ti, hani i mulunta misilime kendoo la, bankoo la misilimeyaa ka ke kanu le. Wo a tinna a keta la politikoo ti, ka misilimeyaa ke dendikoo ɲiŋ ti. Yoo, a ka misilimeyaa ke la dendikoo ti. Puru ɲiŋ kamma i si majority soto, bari majority mu wo le ti, majority ka lafi misilime kendoo la. I maŋ hani karannaa faŋ, karannaa kendoo be Gambia ka lafi a la. Bari niŋ i jenketa, wo tumoo le i buka lafi i la. Bari niŋ wonteŋ Gambia misilime bankoo to, i laata misilimeyaa la majority, i ka lafi misilime, tubaabu karandi misilime diina to, i si lafi a la. Naafulotii diina to, i si lafi a la. I fee a la hani alimekeo mu fee a diina to, i si lafi a la. Politicienoo diina to, i si lafi, mansa diina, i si lafi a la. Wo a tinna i ka wo ke chance ti puru ka a la majority siyaandi a la. So, niŋ ɲiŋ ka député karte fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le ka naa, i la role, politikoo la karoo la miŋ ye a loŋ ko i ka diyaamu a la waati niŋ waati. Fo i lafita ka remain neutral in politics, ŋa wo leŋ ka tara teema, i te tara la moo, i te i faŋ yitandi la ko i be laariŋ moo le kamma, wala fo hani saayiŋ i be tenteŋ na le puru ka diyaamu kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ politikoo la. Yoo, saayiŋ politikoo, parti wo parti, moo wo moo, i ye loo i la politikoo la, nte la diyaamoo be kaŋ la ke society bee nafaariŋo. Kuwo meŋ be society nafaa la, ka diyaamu a la. Kuwo meŋ be society toora la, ka moolu fara, ka diyaamu a la. Puru society bee hakkiloo soto a la, i mu parti wo parti ti, i mu diina wo diina ti, i mu moo wo moo ti. Bari moo wo moo ite i la haajoo. Nte faŋo jaatoo buka, fo niŋ a sutiyaata, a ka a be ke la fitinoo ti, walla toorali baa. Niŋ i maŋ ɲoo fitinandi, i maŋ ɲoo toorandi, n daa te politique to. Moo wo moo ite i la politikoo la. Yoo, bari comme ko, meŋ ka naa, i fee, n ka laa oppositionolu le kaŋ, i ka a fo be tooɲee la Kuraanoolu la. Ok. Comme niŋ politicienoo, mansakundaa partiyo mu politique partiyo le ti. Opposition partiyo mu politique partiyo le ti. Kiitiyo meŋ fota politikoolu to, wo le fota i bee. Bari niŋ i ko m be mansaɲaa ɲiniŋ na, i ka m bee dendaŋ Kuraanoo. Aniŋ hadiisoo taa. I ye a loŋ Yaya Jammeh faŋo ye a fo, a niŋ a la imaamoo be siiriŋ. A ko niŋ i ye haalisoo je, i buka hadiisoo. Komi Yaya Jammeh ye a fo teŋ ne, ite haalisoo fo haalis, niŋ i ye haalisoo je, i buka soŋ hadiisoo fo la. Yoo, saayiŋ niŋ i ko i be mansa doo ɲaa ɲiniŋ na meŋ be jee, saayiŋ ka politikoo, ka Kuraanoo use. I ye a loŋ naatoo i ko n ye ko Usaasi Kaari ye a la miiroo fo politikoo to teŋ. N te a jaabi la, a miiroo benta, a maŋ beŋ. Bari niŋ a ko diinoo ko politikoo to teŋ, a wo politicienoo, ate be patiyoo meŋ to, a ka wo support Kuraanoo la, ate patiyoo meŋ to, a ka wo against Kuraanoo niŋ hadiisoo la, ate wo ɲaama, a be ɲaaɲinoo niŋ ɲaawaloo la, wo tumoo la n ka diyaamu, i ka oppositionoo le tooɲee baake, i la karannaalu. Wo le ye a tinna niŋ nte ko, aniŋ i ko ali ye meŋ fo mo wonde, i ka a jankari oppositionoo le defense. Wo le ye a tinna biriŋ Yaya Jammeh waatoo la baake, wo si kere oppositionoo ti i fee, parce que a ka oppositionoo le defense. Oppositionoo la parti baa mu UDP le ti. Biriŋ Yaya Jammeh waatoo, a la haalisi jeelaalu meŋ buka hadiisoo fo. Niŋ i ye haalisoo je, i maŋ hadiisoo fo, i ka a fo i be a diyandi, comme i ye meŋ fo teŋ. Mooriyaa maŋ bere, i niŋ Yaya ka a ke. Gamoo maŋ bere, i niŋ Yaya Jammeh ka gamoo ke. Tasaboo maŋ, i ye nte la tasaboo maŋ wara. Bari Yaya Jammeh taa tasabayi jamaa le ti. Saayiŋ nte la tasabayi doo, wo le maŋ bere, fo Yaya Jammeh la wo tasabayi jamaa le meŋ a ke miliŋ, fo m bee taa le maŋ bere. Alama saloo maŋ bere, i niŋ Yaya Jammeh ka. Kuraanoo maŋ bere, i niŋ Yaya Jammeh. Woto saayiŋ ite la hadiisoo, niŋ i ye haalisoo je, i buka a fo. I ka oppositionoo meŋ damage, i la karannaalu, i la imaamoolu. Yoo, niŋ nte ye wo defense, saayiŋ wo le, woto Ba Gawsu ate wo kay opposition fo a si a katu walla mansa agent si a katu walla. And i lafita n na diinoo le kili ɲaa ɲinindiŋo ti, m bee la diinoo meŋ be a tiɲaa kaŋ, i ye oppositionoo ɲaawali a la, yoo n ka bala wolu to la, wo bala, wo le ye a tinna i ka Ba Gawsu ke oppositionoo defense noo. Bari niŋ i la usaasoo niŋ i la faŋolu maŋ diinoo le kalamu, saayiŋ nte, i be i la politikoo ke doroŋ, comme business la, i taa a la business la, maçon be a la maçonyaa la, karadanfulaalu be i la karadanfoo la, moo wo moo be i la métier la, nte be n na karandoo niŋ kawandoo la. Naata ne i taa taa la, ka i la feeyaa sobeyaandi a la, walla ka doo tooɲee Kuraanoo niŋ hadiisoo la. Bari fo, niŋ i ye a jiibee, niŋ a bota diyaamoo ɲiŋ na, baaroolu la karoo la, fo really i maŋ ke opposition le ti? Yaa, nte jaatoo te kunna opposition. I ye a loŋ n na dookuwo, nte bitisoo warata baake. Nte dookuwo ke noo la moo ye. N te a ke noo la kafu ye. N te kunna kafu Ala doroŋ. Londoo nte be kunnoo la adamaalu ko. N na keloo te kunna kafoo ye. Fo diinoo niŋ tooɲaa doroŋ. Nte warata le ŋa kuŋ UDP kono. Warata ŋa kuŋ NPP kono. N na dookuwo te kunna. Anduŋ n na dookuwo siyaata ɲiŋ de ŋa a ke adamayaa, a te n joo noo la. Fo Ala. Wo ye a tinna nte la dookuwo. Journalistoo le ɲiŋ ka Guinée Bissau, comme naa nte loota karanko la, meccewo be siyaariŋ. N ko n lafita ŋa moo bee nafaa. N na forumoo, moo miliyoŋ 10 ka a lamoyi tiloo. I ye a Gambia moo miliyoŋ 2, niŋ i ko i be bee sola mbuuroo daa la, mbuuroo kuŋo la, i be meŋ daa la jawuyaa fo kaŋ de. Janniŋ i be futa doolu ma, konto waatoo be a taa wolu maŋ a soto. Bari n si kumoo fo, i ye n na kumoo, saayiŋ saayiŋ moo wuli 100 be a lamoyi la. Donk nte be sono la 100 la. Wo le ye a tinna biriŋ n lafita moo bee nafaa la doroŋ, nte dookuwo kere moo koto. Aniŋ n na dookuwo be, a te kunna Araaboo koto, a te kunna mansa koto, a te kunna politikoo, nte teŋ. Wo le ye a tinna nte ka, hani kafoo, n te kafu kono faŋ. Parce que n na kafoo n bi taa dulaa to, i ye a loŋ niŋ n ko n be n ke la, i be n too kuyaa la le, n na kafoo, i bi naa, wo le ye a tinna n te kunna kafu faŋ koto faŋ. Nte be independent teŋ doroŋ. Niŋ ŋa kuma meŋ je a be diinoo nafaa, niŋ moolu naa ŋa a fo, to n be a kara doo si diyaa kafoo, doo ye a te kara doo te diyaa la, doo mansa, wo le ye a tinna nte te kunna kafu kono, n te kele ke noo la kafu ye, n te kafu ke noo la Ala doroŋ. So, i ye a jiki ko niŋ a tara nuŋ ko i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye fayi yitandi naata politikoo la karoo la, i bulata kafoo kono, i ye kampaaɲoo ke kafoo be gaɲe la. Yoo, saayiŋ n te kunna kafu kono doroŋ. N si duwaa noo kafu ye, meŋ ye a ɲini n bulu naata nuŋ, i ye kere kere, walla ŋa duwaa i bee teŋ, bankoo la kayiroo, aniŋ député, bankoo la député kayiramaa bee wo soto, bankoo la tenkuŋo ŋa tara wo kono. Yoo, i maŋ a je hani bankoo faŋ, n maŋ kuŋ banku kiliŋ. Nte maŋ kuŋ Gambia, nte nte Gambia doroŋ de faŋ. Nte mu international, nte mu sira kaati. Yaa Gambia ka muta Gambia, haa, Gambia ke to ke be de. I te a moyi la moolu fo Gambia duŋ doroŋ. Niŋ i ye Ba Kawsu too kuyaa la jee, a daŋo dooyaata baake le. Casamance bee kuma keŋ Ba Kawsu moo kende. Guinée Bissau bee be wo le fo la, duniyaa bee be wo le fo la. Yoo, bari ɲiŋ Gambia diŋo teŋ doroŋ, moo dantaŋ. I ye a je moo niŋ naalu faŋo maŋ siyaa, niŋ i ko Usaasi Kari ka niŋ doo ke, kiliŋ, fula, janniŋ taŋ, i be a baŋ na le, Usaasoo duŋ siyaata wuli 10, oto deelaalu be siyaariŋ. Bari Gambia bankoo la dooyaa kaŋ kundiŋo maa kaŋ ka wara a kono. Non, nte faŋo nte Gambia ti. I maŋ a je, n be lookuŋ 10 la n taata Guinée Bissau, bii n be jaŋ lookuŋ 4 la n be tara Tamba, Sénégal. Nte warata faŋ, n maŋ kuŋ bankoo kono faŋ. N maŋ kuŋ Gambia, nte nte Gambia ti, nte warata Gambia ti. N maŋ kuŋ mansakundaa koto, nte warata Yaya Jammeh, Adama Barrow mansakundaa ti le. Ate danta Koyina niŋ Kartong ne teema, nte fanuta le. Duniyaa daa-wo-daa, bee be a koosi nataaloo je la, i be a la kumoo je la, i be a support. Woto, nte maŋ kuŋ bankoo kono, hani Ala doroŋ, n na dookuwo si, n niŋ wo le si tembe. Privilege, moolu ka buuɲaa miŋ ye a loŋ ko i ka wo le dii i la ɲaatonkoolu la. Moo jamaa le bi jee, i ye a fo i ko Senegal, wolu bambanta baake pour ka mooroolu koromaa, ka i buuɲaa aniŋ ka i warandi. Niŋ i be a compare la, ka moo warandi Gambia aniŋ Senegal, jumaa ɲoolu le ka i la mooroolu buuɲaa baake, aniŋ muŋ ne mu daliiloo ti? I ye a loŋ tubaaboolu fanaŋ noo tuta m bala. Ko wala, meŋ ye n istimaara, meŋ ye n mara, comme ntolu Angleterre kono. I ye a loŋ Angleterre tubaaboo, a kuliyaata, itolu fee tubaabu meesee, a warata, i warata le, comme i ye i faŋ je. Yoo, Gambia fanaŋ, wo le tuta Gambia moo bulu. Tubaabula moo, i ye a loŋ nte niŋ Adama Barrow jumaa le warata? A fee, i maŋ a je a ko hani a la samundaa le warata nte ti. I ye a loŋ niŋ a la Angale nte, i ko hani Hafizo, i si wara too de. Nte le warata Adama Barrow ti, naŋ kiimoo. Bari jaŋ, i be a muta ko, non, ministre le warata n ti, CFO le faŋo warata n ti. Bari Kawusu maŋ ɲaŋ na diyaamu la Adama ye, parce que wo mu moo baa le. Saayiŋ nte duŋ? Yoo, a munta Angale tubaaboo maŋ moo je meŋ warata a ti. Wo le be alitolu Angale karandiŋ Gambia je bala jaŋ. Wo waroo le be ali bala ko duniyaa moo le warata diina moo ti. Yoo, koditi baa le warata diina moo ti. Wo le ɲanta masira, wo le ɲanta respect la diina moo ti. Comme wo kuwo le be moolu bala hani bii a maŋ baŋ. Bari Faransi tubaaboo wo, a si tara fitinoo la, bari i ye i buuɲaa noo, wo le fanaŋ be Senegal bala, niŋ i ye a kunaŋo soto juuna. Bari, comme ko, niŋ i ko ŋa ɲiŋ moo baa kiliŋ warandi, ali bee si bula neemoo kono. Haa, moo kiliŋ warandoo, Tuubaa kalifoo dammaa warandoo, moo 2 miliyoŋ bee, Senegal bee si bula neemoo kono. Woto ŋa ɲiŋ warandi, m be i bula neemoo kono. Bari jaŋ ma wo le dali, i maŋ a dali. Aniŋ i na yaa fanaŋ, walla hani n ŋa wo fo teŋ doroŋ, niŋ suruwaa la moo be Malakaŋ, i ka loo jaaroo niŋ ɲaama jaaroo, ali ye dimbaa kaŋ. Bari niŋ Mandinkoo be Malakaŋ, he, ali jiyo naata, jiyo, jiyo. I be dibeŋ, i be dibeŋ na. Yoo, wo le ye a tinna i la moo malariŋo te siyaa la. Yoo, nduŋ n na jaloolu ye a fo, niŋ Ala ye moo soŋ, ŋa a muta wo fee, ali moo baalu buuɲaa ka i kuliyaa, karandiŋo niŋ domaŋ domaŋ karandiŋo be a ke la. Bii ɲiŋ jamaanoo karannaa fuloo be ɲoo saboo la dawuloo niŋ kaŋo la. Niŋ i ko i be mooroolu warandi, moo te i dooyaa la fo usaasoo. Niŋ i ko i be usaasoo warandi, moo te a dooyaa la fo mooroo. Wolu ye a miira ko niŋ ɲiŋ doo maŋ dooyaa, nte te wara la. Nduŋ moolu si i bee buuɲaa noo, bari moolu maŋ koro i bee buuɲaa la. Ite ka usaasoo bee buuɲaa, i maŋ koro a la, ka nte buuɲaa, i maŋ koro a la. Woto saayiŋ, i ɲanta i je la, ŋa a bula i ye Ba Kawusu niŋ mooroo bee buuɲaa, ŋa a bula i ye usaasoolu bee buuɲaa, m be loo Ala la siloo kaŋ, ŋa sila Ala la. Bari itolu moo le je foloo. Niŋ wo nte bankoolu be ɲoo kono, Gambia niŋ Senegal, bari hani bii m maŋ muluŋ noo i la. Yoo, wolu le la moo buuɲaa warata diina Senegal ti, moo baalu la karoo la. Bari jallaata koditi baalu la aniŋ mansa, wo le jaŋ na moo baa ti. Janniŋ moolu ka i bula, kafoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i be a kono, Rawdatul Majalis. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ kariti fayoo ka naa, itelu ye i faŋ kankula, i ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko opposition la karoo la, i be wo le to. Ma kariti fayoo naata ke, President Barrow naata naa gaɲe. Moo jamaa le bi jee ko ɲiŋ kafoo ɲiŋ, ɲiŋ si a faa noo le. Anduŋ faŋ a la siniŋ saamoo ɲiŋ a ka munta i ko a si dibi noo. Muŋ ne mu i la miiroo ti wo to? Yoo, wo la karoo la, m be meŋ fo la, hani Barrow wo la karoo la. Comme kariti fayi waatoo, kuma doo foota, kuma doo daata moo ye, luwaa ye kuu doo dii i la, i lafita luŋ na parti wo parti support, i si a support. Yoo, ko ŋa a fo biriŋ a fo waatoo la, ɲolu, i ye a loŋ, n labanta meŋ fo la, usaaso, mooroolu niŋ sunniyolu niŋ suufiyolu be ɲoo saboo la ɲaato la, aniŋ ɲaatonkoolu la. Jawara waatoo daa suufi, wo tuma usaasoo maŋ siyaa teŋ. Jawara waatoo aniŋ mooroolu bee d'accordta a ye i buuɲaa, i ye i la buuɲaa soto a bulu. Biriŋ Yaya Jammeh naata, ɲolu naata naki Yaya Jammeh la pour a si, itolu fanaŋ si jee. Yaya Jammeh ye itolu le taa diina mooroolu ti. Yaya bota jee, coalitiono naata, coalitiono fanaŋ ye mooroolu le taa. Rawda Majalisi loota wo waatoolu la. Diina ɲiŋ doolu ti. Sanji 2 coalitiono dammaa kuyaata i niŋ UDP. Saayiŋ biriŋ a keta UDP naata naa ɲolu taa, ɲolu ye UDP taa diina Dabo ti, diina Barrow ti. Usaasoolu fanaŋ ye Barrow taa diina Dabo ti. Kariti fayoo naata ke. Moo wo moo lafita i taa ye kaɲe, ɲiŋ kamma la niŋ i kaɲeta wo le be i support la. Saayiŋ biriŋ ɲiŋ ne tambita, ɲiŋ ne be jee Adama. Ate le be keloo bula haajoo kiliŋ niŋ i ye a mara. Jawolu si naa kafoo moyi, wo le ka moo siyaa. Saayiŋ ate le ka naa keloo ke Rawda la karoo la. A ka naa keloo ke, hani Ba Kawusu la karoo, hani mooroolu la karoo la. A ka naa keloo, a ye a kata niŋ wolu bee ke kiliŋ ti, niŋ usaasoolu, ka a la kuma foloo keta meŋ ti. Biriŋ ɲiŋ siita, Barrow siita coalitiono. Aniŋ Islam Council la sii foloo, Lamin Turay be jee. A ko misimoolu, ali maŋ beŋ, ali a kata ali ye ke kiliŋ ti. Woto saayiŋ, ali wo kuma foloo, Adama ye wo kuma foloo le fo, ko usaasoolu niŋ mooroolu te bendiŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a fele itolu naata, i ye a kata i ye ke kiliŋ ti. Woto saayiŋ, A ye wo kata doroŋ, a ye mooroo niŋ ustaasoo naa meŋ ke kiliŋ ti, bari i ye fata ɲoo ma, bari ate ye bee ke kiliŋ ti, a ye bee la horomoo dii i la, a ye bee la buuɲaa dii i la, a kana doo kele doo kaŋ, bankoo, baayiŋ m be banku kiliŋo le kaŋ, saama fanuta, ka a daani wo la. Ok. Moolu mennu ye a loŋ ko wolu le be jiibeeroo la Eco TV International, ka Imam Ba Kawsu Fofana, ka munta niŋ wo le be kacaa kaŋ, kuwolu la miŋ ye a loŋ ko wolu le be keeriŋ, janniŋ karte fayoo aniŋ karte fayi koolaa, kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le fintita naŋ, n ka wolu le jiibee kaŋ baake. Imam, nte ye bula la, ŋa a tara m maŋ i ɲininkaa taaliboolu la kuwo la, aniŋ kuwolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ wo la. Saayiŋ teŋ taalibe jelu le be i bulu, aniŋ i la baluu ɲaa be ɲaadii? Nte jaatoo, jaata saayiŋ nte la feŋ moo bee ke taaliboo ti kew. Hani nte faŋo? Hani ite faŋo, n duu be ke la ti. Saayiŋ teŋ, i ye a je saŋ wo saŋ n ka bankoo taama, ɲiŋ sanji 6, tili 100 taamoo, biriŋ jaŋ fo Lajine, n ka a ke Casamance, Gambia, Sénégal, Guinée Bissau Conakry. Yoo, n naata majilisoolu fanaŋ yele dulaalu to. Bii teŋ, niŋ i la ɲiŋ siyo, majilisoo be n bulu, a ye dulaa 100 sii. Sénégal to, Gambia to, Casamance to, Guinée Bissau to. Parce que moolu be, Sobeyaa Kundaa taata fo a ye moo wuli sii, moolu buka ɲoo suutee jee. N ko saayiŋ, moo bee dulaa kiliŋo waliŋ. Hani bii faŋo i ye taalibe doo naati jaŋ. Moo bee dulaa kiliŋo waliŋ. Walla i ye moo kiliŋ kii moolu kaŋ, a ye moo 100 karandi a ye, wo le sooneyaata. Wo ye a tinna saayiŋ teŋ dulaa 100 be n bulu. Ŋa karandirlaa kii jee, a taa jee karandiroo, saatewo dindiŋolu bee. Ŋa doo kii, i ye a loŋ saayiŋ duniyaa bee mu ntelu taaliboo ti. N na forumoo fanaŋ bee, aniŋ usaasoolu bee mu ntelu le taaliboo ti. N na taaliboo konti te wo la, niŋ Ala sonta. Jamaa bi jee niŋ i ka taa banku bee muruŋ muruŋ la, niŋ i ka taa coocoo ka wara, i si a fo Ba Kawsu fele a ye dokoo muta, Ba Kawsu fele taaliboolu fele i ka a la haftaanoo tuloo muta a ye. Fele ya, you know, moo jamaalu bi jee wo ka naa noise warandi baake, i si a fo maŋ ɲaŋ ke la. I maŋ ɲaŋ ka taa haftaanoo tuloo muta i ye, bari fele i ye haftaanoo muta i ye, fele dokoo be i bulu, aniŋ wo kuu siifaalu. Niŋ moolu ka wo criticize, walla i ka i jalayi wo siifaalu la, i ka a feel ɲaadii? Yoo, i ye a loŋ, comme kuu kummaa aniŋ kuu kuntaŋo. I ye a je, saayiŋ teŋ niŋ i be n diyaamoo meŋ na, tombi saha diyaamoo important. I ye a loŋ, diyaamoo, bari saayiŋ, ŋa ɲiŋ dendikoo, dendikoo warata a maŋ wara. I ye a loŋ, wo maŋ important. Diyaamoo meŋ i be a lamoyi kaŋ, wo le important. I ye a je, saayiŋ n na ɲiŋ tasawoo, n na ɲiŋ dokoo bee, n na ɲiŋ dendika baa. I ye a je ɲiŋ dendika baalu faŋolu jaatoo, meŋ wo ka wara teŋ, taamaraŋ ti. I ye a je, saayiŋ n niŋ a be kontoo meŋ taama la, janniŋ n na daa teema, donc niŋ n dunta motoo kono. N taata conférence, i ye motoo nakende kafoo la, n niŋ a siita teŋ. I ye a je saayiŋ a la waroo faŋo maŋ toorari ke. Bari saayiŋ tasawoo ɲiŋ be n bulu, n na ɲiŋ dindiŋo naata jaŋ muta jee, pour a kana kuruŋ duŋ ka naa loo a kaŋ. I ye a loŋ, wo maarii, niŋ i ye fulloo soto, wo maŋ jari ite la, niŋ i ye business, i ka wo soŋ. Ɲiŋ maŋ ke, i ye a loŋ niŋ n ko niŋ n be taama la jaŋ fo manoo kaŋ, mayili 1 kontoo. N faŋo te, a be noo la n bulu, n be loo la a kaŋ, a be n batandi la. Bari ɲiŋ niŋ i warata baake, a maŋ ke taamaraŋ ti. Ite sulata naŋ ŋa ɲiŋ duŋ, i taata ŋa a bo. Saayiŋ n bi taa beŋ baa to, Ala ye karaŋ baa naata, n bi taa beŋ dida ŋa a duŋ. Janniŋ motoo teema daa to jaŋ ŋa bula motoo. Niŋ n jiita ŋa bula. A kontoo buka taama, i maŋ a je a buka noo faŋ. Yoo, saayiŋ niŋ i ye a sika ɲaa teŋ pour i ye n dahandi, wo mu buuɲaa le ti. I ye kuu doo ke i faŋo maŋ kori a la, bari buuɲaa le. Hani n na tasaroo niŋ n be a mini i ye a sika. I ye kaasoo i ye a fita. I ye a loŋ wo mu buuɲaa le ti. Comme karannaalu le be ɲoo dooyaa kaŋ pour nte kuliyaa ɲiŋ doo ti. Bari nuŋ de bee ɲaŋ na soŋ noo buuɲaandiroo la karannaalu ye ne, ɲaatonkoolu ye, i la diina alifaa ye, i la kooroo ye ke pour saama doo si a ke a fanaŋ ye. Wo mu criticize ne ti nafaa te meŋ na aniŋ meŋ maŋ important. Alhaji Konte, i mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n jikita i la taa la, i la kawandi doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ye a fo, bayiri moo buuɲaariŋo le mu a ti bankoo ɲiŋ kaŋ, moo jamaalu ye a horoma, ye a buuɲaa. Ɲiŋ waati kono, a bota UDP, a taata President Adama Barrow la party to, miŋ mu NPP ti, meŋ naata naa coocoo warandi baake, doolu be a fo la a ɲanta taa la, doolu be a fo la a maŋ ɲaŋ taa la. Bari komi ate faŋo la kumoo to, a ye a fo nuŋ, a ko moo wo moo ye ɲantoo soto le, daameŋ diyaata i ye pour i ye wo to faasa. Bari ite muŋ ne mu ite la miiroo ti personally on it? Amma wo la karoo la, koteke, comme daaniroo, mansakundaa, i ye a loŋ, i si chance ndiŋ niŋ domorindiŋ bula i jawolu fanaŋ ye, saama fanuta. N be wo fo la président. I si chance bula aniŋ domori daandiŋ i jawo ye. Kana daa bee suki i jawo ma, kana noona daa bee suki i jawo fanaŋ bula, a fanaŋ ye baluu. I ye opposition o bula, i fanaŋ ye firiŋ. Alhaji Konte moo bee maakoyi la to. Party, a maŋ party je. Condition o kaŋ, niŋ i ye a la kodoo bee muta a bula, a niŋ a la feŋolu. Ate moolu maakoyi. Tombi ate faŋo la dewo, kontoo niŋ siimaa, hani ate dookuwo la, a la julu kotoo si wo joo noo a ye. Bari ate la baluwo la, a ka nte maakoyi wuli 100 to, a maŋ naa wuli dii nuŋ na. Nte ɲoŋ wuli bi jee. Leyaŋ waatoo siita, a ka leyaŋ wuli kiliŋ saŋ. A maŋ naa faŋo taa saŋ noo, i ye a loŋ, wo be a dete la baake. Tombi niŋ a taa ye a dete, bari wo moo wuli kiliŋo la leyaŋ kuwo, wo le be a dewo la a faŋo taa ti. Niŋ i ye a condition, a be yelema la. N be meŋ fo presse ye, i ye sabari. Komi i jawolu mu ɲaameŋ, bari i ka suluhundiŋ bula, i fanaalu ye chance ndiŋ soto i ye yiriwaa. Annabilaahi Ibrahima bi naa a domoroo la, Ala ye a muta a teerita, واتخذ إبراهيم خليلا. A dammaa, luntaŋ kuwo diyaata Annabilaahi Ibrahima ye, a dammaa bi ka domoroo ke, luntaŋ te jee. Luntaŋ mee la a la suwo kono. Luntaŋo te a la kontoŋo kunto, a bi ka a ke. A bi naa domoroo la, luntaŋ te, a ko i ye taa kaaraa soto luntaŋ ɲinoo la. I benta luntaŋ fo ye a naati, i bi naa domoroo, aniŋ Annabilaahi Ibrahima. A ko a be domoroo daa, a ko a ka a fo bisimilahi. A ko nte te wo fo, nte maŋ ke misilima ti. A ko niŋ i maŋ ke misilima ti, i te n na kontoŋo domo la, wuli, a ye a bayi. Malaayikoo naata. A ko Ala ko Annabilaahi Ibrahima, i ye a bayi muŋ ne la? A ko a ye ko misilima nte, n jawoo, Ala jawoo, a te n na kontoŋo domo la. Ala ko a ye nte duŋ ye a daa ɲini, biriŋ sunjunoo noŋ fo bii. I ye a loŋ a maŋ kaafiriyaa, ite Ibrahima, ite maŋ a loŋ. Nte Ala le ye a dadaa. A balanta nte Ala ma. Biriŋ sanji jelu, nte le ka a daa ɲini. Ite la ɲiŋ kontoŋ kiliŋo doroŋ, ka a fo ko i jawoo le mu, a te a domo la. A bula a ye a domo. Woto saayiŋ niŋ i ko oppositiono bee deeta i la, i te domoroo ke la, parce que i te n na partiyo to. N ye i daa nuŋ wo la. Bari niŋ i siita saayiŋ, i natoo sotota le. Bari constitution faŋo right soto, i ye a laa kaari kaŋ, niŋ a diyaata, i kana a laa kaari, ko konte laŋ meŋ fo la. Yoo, bari niŋ i ko a deeta, bari banku kiliŋ, kari kiliŋ, karitoo fayita, a boyita, kontoŋolu faata. Niŋ i tooroo, niŋ i kuyaa, UDP, Daabo ɲolu. Saayiŋ i naata i ye a yelemandi kotenke, conditiono kaŋ, konte faata siiɲaa fula, maloo. I ye a loŋ i ye a faa niŋ tooroo la, i ye a faa maloo. Muŋ ne, n jawoo le mu. Ka i daa nuŋ wo la doroŋ. Hani i jawoo mu, luwaa kendoo ye tara jee, niŋ a diyaata a ye ke opposition ti, niŋ a diyaata a ye mansakundaa maakoyi a la businessoo la, niŋ a diyaata a ye ke opposition ti. Bari niŋ a maŋ tara mansa maakoyi, n te a maakoyi. Bari i kana a kele moo doolu fanaŋ la kuwo kaŋ. Moo doolu, andu noo de, a ka UDP baayoolu meŋ maakoyi, aniŋ mennu be karambuŋ joo la, aniŋ UDP fuwaaroo la, aniŋ a moo bala, tombi hani Daabo, tombi hani Bakau. Saayiŋ, niŋ a tara ko a yelemata, koto saayiŋ i bi taa noo a daani la ko, i la karambuŋ joo la. Hani bii de UDP nkoolu kana kondiyaa le. Saayiŋ, jaakali baa le mu. Ka i daa nuŋ wo la, a ye sii le i kaɲata, i ye keloo limiti, i ye bankoo dookuu, président too diyaa be meŋ bala, a ye bankoo dookuu, a maŋ a dookuu, wo le n too diyaa. Aniŋ nte diyaata, aniŋ nte maŋ diyaa, wo maŋ a haaji. Bankoo dookuuta, bankoo maŋ dookuu, bankoo diyaata, bankoo maŋ diyaa. Ka i daa nuŋ wo la. So bankoo be tembe daa juma, bankoo diyaata le fo a maŋ diyaa, a dookuuta le fo a maŋ dookuu? Yoo, wo la karoo la, kacaa jamaa le be wo to, bari niŋ i ko bankoo maŋ diyaa, i ko duniyaa faŋo maŋ diyaa. Yoo, niŋ bankoo diyaata, niŋ i ko a diyaata, diyaa maŋ moolu benkuyaŋo, i ye a loŋ n be meŋ fo la Jara. Mansakundaalu sooloŋ, jaŋ jaŋ tanama. I ye a loŋ fankoo diyaa, seeroo, kayiroo, seera feŋo le mu. I bi ka a contrôle noo, kuyaa fanaŋ sunkanta, i bi ka a contrôle noo. I maŋ a kiilaa ko kafuɲoo kendoo, niŋ i niŋ a siita, a munta karabanji 2000. I ye a loŋ niŋ karabanji 2000 be teŋ, karabanjoo be i bulu, i be a saŋ na. Ate le ye wo nafaa soto, niŋ karabanji 2000 be siiriŋ. Wo bantoo, a be a fo la ɲiŋ maa, ɲiŋ na seeroo diyaata. I maŋ wo saŋ. Wo bantoo, seera diimaa dunta i la. A jawuyaata ɲaa wo ɲaa, a te i bali noo la seera diimaa ye duŋ i la. I ye a je, koleyaa mu sunkaŋo le ti. Niŋ koleyaa naata, i te a jenkendi noo la, a sunkaŋo kana ɲiŋ doomaa, ɲiŋ doomaa. I ye a niŋ maani booroo daa diyaata, bankoo bee a si a diimaa la. Opposition o, mansakundaa, a bee be a la. Niŋ a daa kuyaata, wo fanaŋ be a la. Wo ye a tinna si kuyaa contrôle, aniŋ diyaa. Bankoo ye diyaa, wo le moo bee nafaa, seera diimaa ye moo bee, bankoo niŋ a kuyaata, hani ɲoŋ a ka a maa le. Woto wo le ye a tinna i si wo to hakkilitu, bankoo soto feŋolu la, aniŋ Gambia. I ye a je, moolu ka meŋ kumboo teŋ, feŋolu le daa koleyaa. Diyaamu jamaa le be jee. Mansakundaa diŋ, banku diŋo, i ɲaŋ na kara Gambia diŋ aniŋ bankoolu maŋ muluŋ. I ye a je niŋ moo meŋ ka buuru kuŋo saŋ Amerika, walla dulaa to, $1 buuru kuŋ. $1. I ye a loŋ, $1 soto, wolu, i la tubaabu dookuwo niŋ i la kotitiyo. Komi dalasi 1, dalasi 5 be n bulu teŋ ɲaameŋ. I ye a loŋ, niŋ i ye dollar saŋ, tubaabu buuru kuŋo saŋ dollar la, wo mu jaŋ dalasi 15 le ti. Niŋ i ko jaŋ buuru kuŋo mu dalasi 12, a be a fo la atolu ka kumboo meŋ na, buuroo daa maŋ diyaa. Hani bii wo ye a, buuroo daa maŋ koleyaa. Parce que wo ka dollar le domo. Dollar dalasi 1, buuru kuŋ kiliŋ. Saayiŋ, wo mu jaŋ 15 le ti. Niŋ buuroo maŋ siyaa dalasi 16, wo feŋ buuroo daa maŋ jawuyaa. Niŋ faliŋolu contrôle nuŋ, i ye a miira, iyo, maalaŋolu ka mooroolu maakoyi. Hay, moori baalu le nte, maalaŋ kodoo ka wolo. Yoo, wo le ye a tinna, niŋ luntaŋolu le ke la n na juloolu ti, wolu le be looriŋ n na économie daa. I be tara n faa kaŋ ne, i te a loŋ na ko n faata. I be tara n faa kaŋ ne, i te a loŋ na ko n faata. Anduŋ meŋ ka buuroo saŋ dalasi 1 na dollar, wo mu jaŋ ne dalasi 15 le ti. Moolu ka buuroo saŋ dalasi 5 le, i ko i ye a ke dalasi 10, i ko a koleyaata. Wo be a loŋ na ko, wo be a muta ko buuroo, a maŋ tara n faa kaŋ. N na bankoo diyaandoo sila jamaa le be a la, wo mu kacaa jaŋ ne ti. Bari bayi mansakundaalu loota miiroo le kaŋ, aniŋ londoo le kaŋ, aniŋ palaanoo niŋ management le kaŋ. I ye a kata doroŋ bankoo la le buloo. Ɲaameŋ bankoo dooyaata kuyaati le, moo miliyoŋ 2 doroŋ bankoo, mayili 304 bankoo doroŋ, wo moo kontoo. Bankoo dooyaata le, a tara ɲiŋ dete baa kono, n ka wuntaŋ konkoo la, n ka wuntaŋ fuwaariyaa la. N si duwaa ke, i si hakkiloolu ke, i ye hiinanteyaa ke, joloolu ye siyaa, i ye balafaa. Nduŋ jaŋ mu fuwaari baa bankoo le ti, aniŋ konko bankoo le mu. Donc i kana jawolu dete baake, niŋ wo nte busa jaŋo le mu, a si dee ɲoo fanaŋ ma. Comme Alhaji Konte meŋ misaaloo ti, wo ka moo jamaa le maakoyi. Bari saayiŋ niŋ i ko fo a ye ke mansakundaa moo ti Kenebara, kori ɲiŋ doolu te bori, a te bori la ɲolu la. Saayiŋ niŋ a borita wolu la, a la maakoyiroo kuntita wolu ma le hani bii. Niŋ wolu borita a la, a la maakoyiroo kunta hani bii. Woto hani bii a kiliŋ na busoo moo wuli maa le. Wo moo kiliŋ siifaa, i ka doolu joyi le. Biriŋ i ko i be Makkankoolu, moolu be bori kaŋ. Seydina Usmaan ɲolu taata Ethiopia, ali ka a je kaseetoolu to. Abubakar fanaŋ ka bira, Seydina Abubakar. Makka balanta, kaafiroo niŋ i la kaafiriyaa. I ko Abubakar te bo la Makka. A ko bari nte te ke la kaafiroo, i ka a ko tu la diinoo kaŋ, i la hiinanteyaa kaŋ, Makka maŋ ɲaŋ nafoo la ite la. I maŋ Seydina Abubakar bo Makka. Kiilaa ye moolu meŋ kii Ethiopia, Seydina Abubakar fanaŋ ka a bitaa le. Yoo, Makkankoolu le faŋo balanta Abubakar wo le taa la. Seydina Abubakar, i ko ate kana taa, muŋ ne juloo le mu a ti, juloo nafaa maa. I ko ate ka nafaa siifaa ke moo la. Bari Abubakar be ka a fo kaari mu kaafiroo ti, kaari misilima ti, a ka moo bee le maakoyi. I ko wo maŋ ɲaŋ na bo la Makka. Woto, hani i jawu moo ti, a la nafaa kaŋ, i ka joyindiŋ bula. Ke daani wala, opposition, UDP opposition ne baŋ, UDP tana ne baŋ, kaari mu jula baa le ti, a ka opposition le maa de, a be maakoyi la. Batu ŋa a dete pour a ka lankaŋ, niŋ a laata ite kaŋ de, i la politikoo to, wo doolu a be bori la, wolu be bori la, wolu be dete la le. Nduŋ wolu fanaŋ mu la banku diŋo le ti. Ka ɲiŋ baara ke daanoo to, ke hakkilimaandi wo siifaa la. A baraka baake, Imam Ba Kawsu Fofana, ka munta waatoo banta la fereŋ, bari ŋa a loŋ ne i be yaamari soto la miŋ ye a loŋ ko i be a dii la moolu la, mennu ye a loŋ ko wolu le be jiibeeroo la, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le be social media. Ka bankoo bee kontoŋ, ka bee jayi, ka duwaa bee, bee la ŋaniyoo si beteyaa aniŋ bee la katoo. I ye a loŋ moo kiliŋ keloo aniŋ jamaanoo keloo maŋ kiliŋ. Moo kiliŋ maakoo niŋ jamaanoo maakoo maŋ kiliŋ. Moo kiliŋo deteta le, i niŋ wo si kuyaa noo. Hani Ala faŋo maŋ lafi i niŋ a la kuyaa tambi tili 3 la. Niŋ i be a domo, i kana i kuntaa maakoo. Sako banku dedaalu. Wo anaŋ n be meŋ fo la Afrika maralaalu niŋ mara moolu, n bee hakkiloo fayi ɲoo kaŋ, aniŋ n na ŋaniyoo, ŋa bankoo dedaa, ŋa konkoo bayi. N na bankoolu be konkoriŋ ne, n na bankoolu be fuwaariyaariŋ ne, politikoo kaŋ siiti kuu le. Parce que a ka konnantiyaa le saabu, i si politisiyaanoo fanaŋ ye mansakundaa koŋ. Fo maakoyiri bundaalu ma ɲaŋ ne soto la naŋ bantala bankoolu to, i ka koɲee wala, ka a la politikoo tiɲaa. Yaa, ite oppositionoo fanaŋ, i be bankoo le fanaŋ toora kaŋ, i fanaŋ lafita bankoo meŋ mara la saama. Wo anaŋ bankoo ŋaniyoo le ka a samba. Niŋ i ye intérêt, i faŋo la intérêt, i buka jamaa la dookuwo ke naa. Oppositionoo fanaŋ ŋa laa ɲoo kaŋ mansakundaa ka a too kuyaa tombi, a la ŋayiboolu, niŋ ŋa wo futa a te maakoyiroo soto la, niŋ ŋa siloolu suka a la mansakundaa be dete la, niŋ ŋa wo ke a te maakoyiroo, saayiŋ mansa, ando ate, a be siiriŋ siiraŋ kaŋ. Niŋ wo bankoo maŋ maakoyiroo soto, i maŋ siloolu niŋ jiyo soto, ite faŋo daa bulata wo bataa kono, i la dimbaa niŋ i la patiyo daa bulata wo bataa kono. Woto bee si ɲiŋ karafuloo hakkili to, ŋa ŋaniyoolu seneyandi, ŋa jamaa intérêt jiibee, n kana jiibee ko ntolu la nafaa, n na patiyo, n kana jiibee ntolu la kunkili nafaa, n be bankoo jiibee, moo miliyoŋ be meŋ kaŋ, moo miliyoŋ jamaalu be naa bula la a kaŋ. Ala Mansa la hakkili ɲimmaa la, aniŋ ŋaniya ɲimmaa la, baadiŋolu ka bee maakoyi doroŋ, ka ɲoo maakoyi, politique patiyolu la fooɲoo kana niŋ i baadiŋo meŋ ka a maakoyi, i ko nte ye maakoyi, bari i be pati kaari le to, aniŋ kana wolu bee ke n teema, ŋa loo n na diinoo kaŋ, ŋa loo n na baadiyaa kaŋ, ɲiŋ doo ka tambi le, a be seŋ kaŋ, seŋ kaŋ na, sanji 5 député kuta, sanji 5 président kuta, sanji 5 yelema yelema, Ala beteyaata, niŋ ŋaniyoolu beteyaata ɲoo fee, Ala be n solomantaa doŋ la, ka ali bee nimbaara, ka ali bee jayi, lamoyilaalu, ka fanaŋ jara, a niŋ a naaɲoolu, aniŋ toomaalu. A baraka baake Imam Ba Kawsu Fofana, ali baraka baake atelu meŋ be Eco TV International jiibee kaŋ, na current reality show, meŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ programoo dii kaŋ, a la wo le Ibrahima Jawara ti, fo aramisa naalaa, inshallah, ŋa naa naŋ ŋa program doo dii ali la meŋ ye a loŋ ko wo lemu the current reality show ti. Wo ɲaama, ali baraka baake, aniŋ ali ye waatoo meŋ taa ka bula n nooma.